tuma MP kumene koko amene kufunika kupemphera musanapite kukampanga interview Frank mupemphere ndi mfana wagunda ndi mfana wonda mankhwala. So you need to pray. You need to pray a lot, you know, cause mutha kumakangoona mkango kusogolo ndi munthu yokonda mankhwala kwambiri ndi mfana nditundawuni muno muli anthu aluka sharp koma zochitika zawo nzodabwisa tikankuzukuzu. No, tanena kale zimenezo kunena kuti apolisi akuyenera ati yankhule. They need to address the nation on the allegations of Trifonia Mpinganjira involvement in the arrest of Zaka's mother. Zaka? I don't even know his name properly. Zaka, but it doesn't matter if I know the person's name, but they exist, they're a human being. And if indeed Zaka's mother has been arrested, they're giving us more material to use to get justice for a lot of other people. Pena magi anthu amapanga zinthu ngati apenga chifukwa chonena zoti mulungu amafuna kuti apulumuse ana ake, you know. Zangati za Mary's hotels anthu angopanga ngati apenga, you know. Anthu anzeru kupanga zinthu zachisawawa zamubwerera zinthu zochita kuoneka kuti apatu anthu apa like zosiya ngati when you hear the interview that was being done in parliament, you see kuti ino nchani chimechi waona achisale ndi abwanali like kungona kuti azibamba nzeru chonchi basi azibwera anthu kuti ndi mabanja awo basi kupeperesa ino anakuimbira ni ndani andione email ino phone mabwera pa email. Anyway, the purpose of this call wina kwafusa pa status nanena kuti amene tikupita kukamukuwa